Ge ala kahlolo ya gagwe le hono moahlodi Pitkun o boletse ge boipilotšo bja Zuma bjo bo ikgethilego ka ga mabapi le gore motshotshisi wa mmuso Billy Downer gore a ipeele ka thoko bo sena moko bjala ka ge Downer a sena maatla a go sekiša. O tšwetše pele ka la gore dingangišano tša Zuma di be di ikeme go ditokelo tša tekatekano tshekong ya gagwe tšeo di hlathwago ke kgopelo ye nngwe morago ga go tšwelela ga bohlatse bjo boswa nakong ya tsheko ya melato ya gagwe. Moahlodi o phaetše ka thoko gape dingangišano tša Zuma tša mabapi le gore Downer o hweditšwe molato wa go hloka maitshwaro magareng ga e mengwe go akaretšwa le go šwahliša tshedimošo go bobega ditaba. I conclude in regard to the 14 specific grounds raised, commenting on each individually, that many were based on speculation or suspicion or are based on inadmissible hearsay evidence and not on fact. Even if in limited instances they might at best qualify as possible irregularities, these irregularities were not such as to require Mr. Downer's removal as prosecutor. Moahlodi Kun o phaetše ka thoko gape dingangišano tša baemedi ba molao ba Zuma tša mabapi le gore Zuma a be a se a swanela ke go lekolwa leemo la gagwe la lephelo ke ngaka ya mmušo. Lekala la botšhotšhisi bja bosetšhaba le amogetše kahlolo yeo. We will wait and hear how they exercise their right to explore whatever legal avenue that they will explore, but we are ready for that. Even if they can take it to Bloemfontein at the SCA, even if they can take it to the Constitutional Court, we will be ready to vigorously argue for this decision to be upheld and their appeal or review to be dismissed. Ge foundation ya Zuma e kgalemetše ka bogale kahlolo yeo. We are very disappointed, but not surprised. The issue of travesty of justice when it comes to President Zuma has become a norm in this country. President Zuma continues not to enjoy justice in this country, and today's irrational judgment is an example of the kind of injustice that President Zuma continues to suffer. Go le bjalo foundation ya Zuma e boletše gore ya go dira boipobolo go kahlolo ya lehono.